Nabayagyan at tartarigagayan dagiti opisyal kan umili ti Cordillera Autonomy. Kagidan dayta imparang ni Baguio City Congressman Mauricio Dumogan ti baro agakat nga otonomiya kadagiti opisyal ken na duma-duma ag grupo impagsadamet ti suportada iti daytoy. Kanayuna na detalye ipaay ni Bridget Marcasi Pangos Fian. Nailukat ti gundaway para kadagiti ahensya ti gobyerno, local government units, non-governmental organizations ken umili ang mangipagsa iti pakasiknan, komento ken singasingda para iti pan nakaisakad ti otonomiya iti Cordillera, babaan iti naangay nga stakeholders consultation iti House Bill 6981. Sigun ken Congressman Mauricio Dumogan, awan tinaawat da panagkadkad kadagiti probisyon ti gakat ngem kitdi suporta ken singasing laeng para iti pan nakapasaya at paydaytoy. As far as timetable is concerned, which is very important, hopefully it can be passed and ratified in 2000 next year, 2027. Hopefully na we will really move on this for autonomy. Kagidan iti dayta, impagsamot ti co-chairman ti Regional Development Council ti kinapatag ti panakapapigsat Information Education Campaign seknan iti otonomiya gaputa may sa daytoy kadagiti makitkita na akurang kadagiti naglabas agakat. Mamati daytoy ababaan iti otonomiya ket may kanti waya-waya ti tunggal lokal a gobyerno amang bukal iti bukod da a programa. So if we have this autonomy, we can come up with our own plans, programs, mga policies, mga ganon, structures, and the implementation of our own plans and programs. You know? So that's why I'm also passionate in the promotion, in advocating for the approval of to support the bill. So we have to come up with communication plan. Let's improve it kasi merong na-develop during the time of former Director Mila Remando. So we will look into that, improve strategies, come up with strategies na more effective. Natalantan metlaang iti konsultasyon dagiti agbalin nga akam dagiti LGUs, ahensya ti gobyerno ken dumapay aligned agencies iti Cordillera. Nang ipagsametlaang ti suporta dagiti nagtuduma nga ahensya para iti panakaipasa ti otonomiya. Na ikari ti panangipatungpalda ti agamda nang runa iti panangipakaammo iti publiko, iti umno a kaipapanan ti otonomiya. Bridget Marcasi Pangos Fian para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.